C'est quoi le tonnerre? Wow! Mais c'est quoi ce bruit? C'est quoi le tonnerre? Pas de panique, c'est juste le ciel qui fait du bruit. Quand il y a un éclair, il chauffe l'air à une température incroyable. Tellement vite que l'air autour explose presque. Ça crée une onde qui fait vibrer l'air, un peu comme un tambour géant. Et comme la lumière va plus vite que le son, on voit l'éclair avant d'entendre le tonnerre. Et ce grand bruit, c'est le tonnerre. Ah, c'est pas un monstre dans les nuages alors? Non, juste une bagarre entre la lumière et l'air. Maintenant tu sais, c'est quoi le tonnerre?